na imbagnal daw, kanyo iti amin. Pagyamanan kani Apo Diyos iti parabon na, tapno ituloy-tuy lata, ti dalan, ti rumbeng nga patyentiyo nga namati, mabain iti daytoy nga Heidelberg Catechism, nga mukna, nga dalan dagiti namati, noan niya ti dapat nga pagtyen ang pagtalkan. Kat adalin ti itatan, iti second part, iti daytoy nga man's redemption. Or ti panang-redeem ni Apo Diyos, panangisalakan ni Apo Diyos, kadagijay tattao na. And then, adalin tiyo, manipod iti question number 12, ingana iti number 15, itatanga gundaway. So, iti number 12, since then, by the righteous judgment of God, we deserve temporal and eternal punishment. How may we escape this punishment and be again received into a favor? So, gaputa di righteous judgment ni Apo Diyos, ket talaga nga madusa tayo. Talaga nga maaramid kanya tayo, maisina tayo kani Apo Diyos. Itata, agdama, kan iti masangwanan, awan patinggan nga panakaisina kani Apo Diyos. Kas ano tayo? How may we escape this punishment and be again receive favor? Kas ano tayo nga makalisi iti daytoy, nga panakadusa iti agnanayon, ken agbalin tayo mit nga makaayo manen kani Apo Diyos. So iti sungbat iti daytoy, God wills that His justice be satisfied. Therefore, we must make full satisfaction to that justice, either by ourselves or by another. So, ni Apo Diyos, pagayatan ni Apo Diyos nga masatisfy, di kinadjust ni Apo Diyos, masapol nga adda mga karo, mangbayad, itireta basul. Therefore, we must make full satisfaction to that justice, masapol talaga makumpleto nga masatisfy, yang kinadjust ni Apo Diyos, iti bagi tayo, or iti may sanga tao, nor si asino man, nga mabalin, maisukat kanya tayo. So, God wills that His justice be satisfied. So, iti verse 3, Exodus chapter 20, verse 5, do not bow in worship to them, and do not serve them, for I, the Lord your God, I'm jealous, punishing the children for the father's iniquity, to the third and fourth generations of those who hate me. So, di ka grukbab, unog daydayaw iti uray anya a kinitikitan aladawan, agsipud ta siyak ni Yahweh a Diyos mo, ket mangan nangimunak dusaek dagiti gumura kanyak, agraman dagiti anak, daging ka iti may katlo, ken may kapat a kapututan. So, nalawag iti daytoy, nga si asino man, nga saan nga mang fulfill iti linteg ni Apo Diyos, madusa. Kasapulan talaga nga adda madusa, no adda nagbasol. Kat ni Apo Diyos, saan na nga ipalubos nga awan ti madusa, no adda ti nagbasol. No adda ti saan nga sinurot ka ni Apo Diyos, talaga nga sapulan ni Apo Diyos, jay nga nagbasol, tapno iti kastaket, madusa. Therefore, we must make full satisfaction to that justice, either by ourselves or by another. Kasapulan talaga nga daytoy nga kinadjust ni Apo Diyos, ket maipaay tayo, adda talaga ti madusa gapu iti basol tayo. Mabalinda tayo madusa. Siyempre, kaya tayo, madusa tayo iti impyerno tagnanayon. Ngayon mabalinmit nga adda tim sumukat nga madusa. Ti Roma chapter 8, verse 3, ingana 4, that what the law could not do, since it was weakened by the flesh, God did. He condemned sin in the flesh by sending His own Son in the likeness of sinful flesh as a sin offering. Inaramid ti Diyos ti saan akabailan nga aramiden tilinteg, gapu iti kinarasiti tao, gapu iti kinaman nagbasol tayo, datayo kat si babasol, madito talaga kaya matungkal dilinteg ni Apo Diyos. Ngarot, di saan nga kaya tilinteg nga ipaay, nga imbis nga ipaay na kanya tayo kat biyag nga agnanayon, panagayat ka ni Apo Diyos ngarot nangaramid, iti pamuspusan, inukum na ti basol ti kinatao,
imbaon na ti mismo nga anak na, nga addaan itinaintawan akasasaad tapno pakawanen na ti basol. So makita tayo nga ni Apo Diyos mismo nangaramid. Saan tayo nga nag-request? Saan tayo nagsapul? Ni Apo Diyos mismo nang ipaay ng baon iti mismo nga anak na nga isunat ti madusa mang satisfy iti pagayatan ni Apo Diyos, iti kinadjust ni Apo Diyos tapno di managbasol mabalin nga mapakawan. Iti verse 4, in order that the law's requirement would be fulfilled in us, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. Inaramid ti Diyos daytoy tapno matungpal kadatayo ti intuyang tilinteg. Nganya ti intuyang tilinteg, no adda nagbasol, masapul adda madusa. Ipakaam mo di linteg, ti kinaman nagbasol ti tao, ket ipakaam mo tilinteg ni Apo Diyos nga madusa tayo iti agnanayon. Ngarod ni Hesus Kristo isunat ti imay, tapno isunat ti nadusa, gapo iti basol tayo, tapno datayo, kadatayo, ket agbyag tayo nga may nurot iti Espiritu saan nga itinaintawan akasasaad. At dakkel nga pagbaliwan na diay. Kasi saan tayo nga aramiden ang di basol Taaddan ni Apo Diyos, di Holy Spirit nga mang baliw kanya tayo nga talaga, mang reborn kanya tayo iti pagarian ni Apo Diyos or pamilya ni Apo Diyos. So iti sungbat, iti saludsud. Since then, by the righteous judgment of God, we deserve temporal and eternal punishment. How may we escape this punishment and be again received into favor? Pagayatan ni Apo Diyos, God wills that His justice be satisfied. So, nasatisfied di ay babain ka ni Hesus Kristo. Therefore, we must make full satisfaction to that justice. So, naramid ni Hesus Kristo di ay either by ourselves or by another. So, ti naramid ni Hesus Kristo timang satisfied iti kinadjust ni Apo Diyos. Number 13, nga saludsud. Can we ourselves make this satisfaction? Mabalim ba? Kaya tayo ba? Iti panakaredeem tayo? Kaya tayo ba nga masatisfy iti kinadjust ni Apo Diyos? So iti sungbat na, certainly not. On the contrary, we daily increase our guilt. Saan nga pulos? Saan tayo nga kaya dihay? Tati kinaagpaiso na, ikarkaro na kit di nga nayunan tayo iti basol binigya. Nayunan tayo iti basol. Kasi saan tayo talagang kayang tao Kasapulan tayo talaga iti mga salakan kanya tayo. Job chapter 9 verse 2 hanggang 93. Yes, I know that you have said is true. But how can a person be justified before God? Ngem iti imatang ti Diyos, awan ti maka ikalintegan iti bagina. Kastamet nga awan ti makasupyat kenkwana, awan makarabsut iti rinibo asaludsud na. If one wanted to make him to court, he could not answer God once in 1,000 times. So, kung nakitan tayo numang dusa ni Apo Diyos, talagang nalinteg, tigasa ni Apo Diyos nga mang dusa tao na. Saan tayo nga talagang kaya nga datayo mang satisfy iti kinadjust ni Apo Diyos. And forgive us our debts, as we also have forgiven our debtors. Ni Hesus Kristo, dito yung isurusuro ng kararag. Kat isuro na, pakawanen na kami, kadagiti basol mi. Akas ti panang pakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. So, nung makita tayo, ti pamakawan or kaasi ni Apo Diyos, ti kasapulan tayo nga tattao, tapno iti kasta, dato yung mawaya-wayaan tayo, iti dahi tayo nga, kinamanagbasol nga biyag, or ti marusa nga biyag, maisina ka ni Apo Diyos iti agnanayon. Kat ni Apo Diyos laing nangaramid di ay, nga agpaay kadagiti tattao na. So, ti saludsod, can we ourselves make this satisfaction? Certainly not. On the contrary, we daily increase our guilt. No, addaman ti counterpart tiyo. Addaman ti maaramid tiyo. Tilang maaramid tiyo, sigurado nga basol. Ket saan nga makaparagsak ni Apo Diyos. Nga po iti nagbasol tiyo ng tattao.
kasapulan tayo ni Apo Diyos, ni Hasok Kristo nga mga salakan kanya tayo. Tapno ikasta isu ti mangwaya-waya kanya tayo iti basol, ket mabalin nga makabagbiag tayo, kas may nurot iti pagetan ni Apo Diyos. Number 14 nga saludsud. Can any mere creature make satisfaction for us? Mabalin ba at daba ti daddo mga naparswa nga mabalin nga isunat ti maisukat nga madusa no iti kasta ket mawaya-wayaan ti yung basol. Ti sumbat na iti daytoy none. For first, God will not punish any other creatures for the sin which man committed. And further, no mere creature can sustain the burden of God's eternal wrath against sin and redeem others from it. So, awan. Saan ang balindiyay? None. For first, God will not punish any other creature for the sin which man committed. Ngam na ko natin yung api nga rod na iraman nga nadusat intero nga sa ngalubungan. Nga po iti basol ti may nga tao. Yes. Gapo ta ti tao nagapo iti naga. And then nairaman nga na-curse tinagtaudan ti tao nga tinaga. So iti Hebrew chapter 2 verse 14 ingana iti 18. Now since the children have flesh and blood in common, Jesus also shared in this, so that through his death he might destroy the one holding the power of death, that is the devil. Yan tangay tatatao dagitoy nga anak kas awag na kadakwada nagbalinmet ni Jesus a tao akas kadakwada ket nakiraman iti kinatao da inaramid na daytoy tapno babaen iti ipapatay na pakawanen pukawen na ti diablo nga adda pa nakabalin na kani patay. So makita tayo iti daytoy nga awan daddo mga naparswa malaksid ken ni Hesus Kristo nga nagbaling nga tao tapno iti kasta ket isum ti mangkaro mangabak iti trabaho ti kabusor. Verse 15, and free those who have held in slavery all their lives by the fear of death. For it is clear that he does not reach out to help angels, but help Abraham's offspring. Kat waya-wayaan na dagiti amin, anatagabo iti amin, panagbiagda, gapu iti buteng, ken patay. So amin tayo natagabo iti patay. Tanalawag asaan adagiti angheles ti tulungan na ni Hesus Kristo, tulungan ni Hesus Kristo no diket dagiti kapututan ni Abraham. Di kapututan ni Abraham nagditi tao pinili ni Apo Dios nga agbalin talaga nga kukwana. Verse 17, therefore he had to be like his brothers and sisters in every way. So kailangan talaga ni Hesus Kristo agbalin nga kompleto as tao. May narot talaga iti tao so that he could become merciful and faithful high priest in matters pertaining to God to make atonement for the sins of the people. Ngarod masapul anapudpudno ang maipada kadagiti kakabsat na iti tao ni Hesus Kristo tapno agbalin anapudno ken naasi kangatuan apadi iti panagserbi na iti Diyos. Iti kasta pakawanen ti Diyos dagiti basol ti tao. Kailangan talaga nga ti mangisalakan tao talaga. Diyos ken tao. So iti verse 18 kunana, since for he himself has suffered when he was tempted, he is able to help those who are tempted. Ita, matulungan na dagiti masulisog. Agsipod ta isu mismo nasulisog ken nagsagaba. So isuna mismo ni Hesus Kristo may tilubong tapno kompleto ipakita na agbiag kas tao gagangay at tao normal nga tao tapno maisalakan na ti maipaay na ti bagina ken ni Apo Dios masatisfied yang sapulan ni Apo Dios nga kina justice ni Apo Dios ti just ni Apo Dios maipaay na ti bagina nga awan mulid awan ti basol na ken kabaelan nan itatta nga makatulong kadagatayo nga damati.
So iti tuloy na, and further, no mere creature can sustain the burden of God's eternal wrath against sin and redeem others from it. Awanin tinatuma. Psalm 130 verse 3. Lord, if you kept an account of iniquities, Lord, who could stand? O Apo, nututupam dagiti basulmi, si asino ti makalisi iti panusam, si asino pa iti makalisi iti panusam ni Apo Diyos. Awan talaga. Awan ti daduma, ako natin yung may sukat. So, kuti saludsod, can any more creature make satisfaction for us? None. Awan na pulos. For first, God will not punish any other creature. So nga niya sa Kristo nagbalin talaga ang tao, ang reino Diyos isuna, Diyos ken tao, for the sin which man committed, and further, no mere creature can sustain the burden of God's eternal wrath against sin and redeem others from it. Awan tidaddu mga parswa nga makabael, nga maisukat, mangbayan, iti basol tayo, makaayo kani Apo Diyos, tapos isunat ti mangbayad ti basol tayo, malaksid kani Heso Kristo laing. So iti saludsod, number 15, dahil may nga mayat, iti saludsod na iti daytoy, nga pa nakaredeem tayo. What kind of mediator and redeemer then we must seek? Anya nga klase ti mangibabait ken mangisalakan redeemer ti sapulen tayo at yung tao. So iti sungbat, one who is true and righteous man, masapul nga iso na ket true na pudpudno ken nalinteg a tao, and yet more powerful than all creatures, that is one who is also true God. Masapul nga ti mangisalakan na pudpudno nga tao, righteous nga tao isuna, at daan itipan nakabalin kay sagatiti amin nga naparswa, pinarswa ni Apo Diyos. Awan sa pali, masapul nga isuna ket Diyos, ken tao isuna. One who is also true God. Makailangan nga Diyos isuna, tapno kaya na tayo nga talaga nga isalakan. Masapul nga isuna ket napudno, ken righteous. Awan basol na nga tao, tapno makaya na nga ikaro ti basol tayo. Ngayon masapul nga Diyos isuna, tapno kaya na tayo nga isalakan. One who is a true. 1 Corinthians chapter 15 verse 21 and 22. For sins that come to a man, the resurrection of the dead also comes to a man. Kas iti yaay ti patay gapu iti maysa a tao, kas tuy tumet ti panakapagungar dagiti natay. So masapul no tao ti po nga nagbasol, masapul tao met talaga di mga isalakan pudno nga tao ang basol na dapat. For just in Adam all die, so also in Christ we will be made alive. Kas iti papatay ti amin tao gapu iti panakimay-maysada ken ni Adan, kas tamet ti panakapagungar to ti amin a tao gapu iti panakipagmaymaysada ken ni Kristo. So iti daytoy no nakipagmaymaysa datoy ket matay gapu iti tao, masapul nga di tao nga mangisalakan kanya tayo ket nalinteg, awan iti basol na nga pulos. Talaga nga pudpudno nga isuna ket tao. So awan sa bali, ti isuro ti sao ni Apo Diyos, no dini Heso Kristo laeng. Awanin ti daddu mga pakasapulan ti pakasarakan ti panakaisalakan, no di ni Heso Kristo laeng. So en righteous man, masapul nga isuna ket nalinteg, pudno isuna nga tao, ken awan ti basol na nga tao. Isaiah 53 verse 11, after his anguish, he will see light and be satisfied by his knowledge. My righteous servant will justify many, and he will carry their iniquities. Agrag unto manen kalpasan ti panagtutuok na maamuan nanto nga adda serbi ti panagsagaba na. Isu tinalinteg nga adipen ko. So, kita tayo, just, righteous servant, nalinteg nga adipen ko. Awiten nanto,
ti dusa dagiti adu, ket gapu ken kuana pakawanekto ida. So gapu ken ni Hesus Kristo, righteous nga ni Hesus Kristo, ti pakapakawanan ti basol tayo nga tattao. Masapol nga ti mga salakan, pudno iso na nga tao, true man, and then righteous metlaing iso na nga tao. Awan plus basol na. So ni Hesus Kristo, isuro ti sao ni Apo Dios, 2 Corinthians chapter 5 verse 21, He made the one who did not know sin to be sin for us, so that in Him we might become the righteousness of God. Awan ti basol ni Kristo, ngem gapu kada tayo, imbaklay na dagiti basol tayo, tapno iti panakikaykay sa tayo ken kuana mairano tayo iti kinalinteg ti Dios. So nukitan tayo, awan ti basol ni Hesus Kristo, ngem isuna tinangkayat nga mangibaklay talaga iti basol tayo, tapno itaka tayo maipaay kanya tayo ti righteousness nga agapulaeng ken ni Apo Dios. So, ti mangisalakan, ti mediator, redeemer, nga mangisalakan nga sapulen tayo, mangibabait kanya tayo nga tao ken ni Apo Dios. Masapul na isuna ket pudno nga tao, righteous awan basol na nga tao, and yet more powerful than all creatures. That is one who is also true God. Ti sao ni Apo Dios, Isaiah chapter 7 verse 14. Therefore, the Lord Himself will give you a sign. See, a virgin will conceive, have a son, and name him Emmanuel. Ngarot ti Apo mismo ti mangted ken ka ti pangagilasinan at tu eksikugto ti maysang agtutubo a belasang. Aganak tu iti lalaki ket panaganan na iti Emmanuel. Ti Emmanuel nga nagan kahit nga sawen adda kanya tayo ti Dios. So ti may anak ket masapul nga Dios. Ngarot tinangay conceive kanya na ket ti Holy Spirit tinangay pisikog ken ni Mary ket ni Apo Dios. So ti Ama talaga ti mangisalakan nga ni Hesus Kristo ket ni Apo Dios. So diyan mangisalakan ket Dios isuna at dan isuna ti kababalin nga Dios ken tao. Iti Hebrew chapter 7 verse 26. For this is the kind of high priest we need, holy, innocent, undefiled, separated from sinners, and exalted above the heavens. Ngarod ni Jesus ti kangat tuan apadi, makaaramid iti amin akasapulan tayo, na santuan, awan tulaw wenno basol na isina kadagiti managbasol ket na ipangato sa dilangit. So makita tayo, nga ni Hesus Kristo nga mga babait kanya tayo, Diyos isuna, nga nagbalin nga tao, tapno itikas ket inala na amin nagbiag kas gagangay nga tao, pudno nga tao, ngem awan ti basol na, awan ti inaramid na nga basol, ngarod isu na impaay na ti bagina, nga isu ti matay, tapno maikaro ti basol ti nga tattao, ket Dios isu na, ket kaya na nga isalakan dagiti ingkaro na ti basol na. Ngarod, napanji langit mangibabait kanya tayon kani Apo Dios, ti high priest nga kasapulan tiyo, holy, awan talaga ti basol na nasantuan, awan tulaw wenno basol na innocent and undefiled, na isina kadagiti managbasol, awan talaga ti basol kanya na. So ti saludsod nga number 15, what kind of mediator and redeemer then we must seek? So iti sumbat, one who is true and righteous man, and yet more powerful than all creatures, that is one who is also true God. Pagyamanan tiyo kani Apo Diyos. Tayo ti parabor na, inted na ti kakaiso ng anak na. Tapno iso ti mangkaro, ti basol, ti tao, iti krus Kalbaryo. Patyen tiyo di naramid ni Apo Diyos. Agtalek tayo iti inaramid ni Apo Diyos. Napudno ti sao ni Apo Diyos na mangsuro kanya tayo. Agtalek tayo iti panangisalakan nga impaay ni Apo Diyos. Saan nga iti sarili tayo? Tanukitan tayo. Saan tayo nga mabalin nga redeemer? Saan tayo nga kaya nga isalakan ti mismo nga bagi tayo? Iti babaen iti mismo nga ramid tayo. Amo tayo. Madusa tayo nga talaga. So iti kinapudno, direct yung doktrina.
nga patyen nga ti mangisalakan laeng ket ni Apo Dios. Ti kompleto nga kunatyo nga panagtalek ken ni Apo Dios nga isulaeng ti mangisalakan kanyatyo mabaen iti parabon na. Ket isulaeng ti pagtalkan tiyo patyen tiyo nga awanen dapat iti sabali. Dakkel nga insulto no bilang kunatyo nga datoy ti mangisalakan ti pagitiyo. Idinto nga naglawag iti sao ni Apo Dios nga isuro na nga saan tiyo nga kayang nga isalakan ti sarili tiyo mabaen iti mismo nga aramid tiyo. No di kat ni Apo Dios nagtrabaho gapo iti parabon gapo iti kina-justice na inbaon na ti anak na nga isu na tinadusa nga nang karo ti basol ti krus Kalbaryo tapno masatisfied ay tang kina-justice ni Apo Dios tapno dagiti tattao ni Apo Dios ti pinili ni Apo Dios mariknada ti parabor ni Apo Dios ngem no dagiti saan nga mamati ken ni Hesukristo agnanayon kadakwada ti pannusa ni Apo Dios ta saan da nga mamati iti panangisalakan nga inaramid ni Apo Dios.